Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alal laila wan nahara khilfah liman arada an yazzakkara aw arada syukura. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bi adadi man shalla alaih. Wa shalli ala sayyidina Muhammad bi adadi man lam yusalli alaih. Wa shalli ala sayyidina Muhammad kama tuhibbu an yusalla alaih. Wa shalli ala sayyidina Muhammad kama amarta an yusalla alaih wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasul wa ballagna minasy syahidin. Kaum muslimin jamaah tarawih yang berbahagia, malam ini kita berada di posisi ufuk malam keenam bulan suci Ramadan. Puasa kita sudah lima terlewati. Lima ni puasata lettu, insyaallah. Ko mupeki jadi sana-sana matu, cappu siulengnge. Salam dan salawat mari kita sampaikan kepada junjungan Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi rahmatan lil alamin, mengajak manusia bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Semoga kita menjadi ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin jamaah tarawih, melihat topik kita, peran orang tua dalam pembinaan anak. Ini sebenarnya berulang-ulang topik ini. Tetapi yang menarik adalah anak itu apa definisinya dan orang tua itu berdefinisi apa. Kalau istilah saya, anak itu adalah berasal dari kata enak sebenarnya. Jarang sekali yang bisa menerjemahkan anak itu apa. Kalau dalam bahasa Arab itu walad, anak. Kalau orang tua itu walid, walidun. Kalau anak itu waladun. Jadi antara waladun, walidun. Bahasa Indonesianya anak. Tapi sebenarnya anak itu berasal dari kata enak. Enak dipandang, enak dilihat, enak didekati. Kalau ada orang stres, gendong anak. Pasti menyenangkan. Karena memang anak itu qurrata a'yun, penyejuk pandangan. Kata Allah dalam Quran, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Ya Allah, anugerahkanlah kami istri-istri dan anak keturunan yang menyejukkan hati. Jaji ko engka tau de' napuji anakna, dia tu seliwe-liwe tu paringerranna. Makkotoro pemeng, ko engka tau napuji anakna, iyanatu sitongeng-tongenna wija madeceng, tomatoa madeceng. Sebab tugas kita itu bukan hanya melahirkan, tetapi pasca melahirkan itu yang sulit sekali dilakukan. Anak itu bukan hanya dibina setelah lahir, sebelum lahir, masih dalam kandungan, kita sudah waspada. Makanya dalam pembinaan anak-anak itu minimal tiga yang harus dilakukan. Satu itu keteladanan. Jadi orang tua itu harus teladan sama anak-anaknya. Bicara ugina, akkacuereng. Jadi kita orang tua, apapun pendidikan kita, walaupun kita tidak tamat SD, kita harus menjadi teladan bagi anak kita. Akkacuereng madeceng. Pailo nanae, agi-agi napigau tomatoanna, ya tentu napigau, malah melebihi. Narimunrinna ritu, ko mettetteki ko anakta, imadecengnge. Iye anak. Teki lolokana, de' nakkeda iyo. De' nakkeda tappamu. Simbe'na le. Idi tu iye, penggalada tu bicarata makalain-lain. De mana gaga gunana ero? Ada sesinjona le, teman-teman ya. Segellona kuangkaki kakak. Itu anak daseng alena kakak, dewasa itu. Kakak mau ke mana? Pada anakta, betul anak kakak, dia menjadi orang tua, dia menjadi garda terdepan. Begitu caranya membina anak. Ini de, nanre ko sai. Tennapodo, aro karo, nyello doang anakna. Engka mappakero engka. Iro Nabitta, ko lone mabbicara seddi anak-anak, nakkatenningi lakke'na napattana-tanai. Ngasemmu, Mbok? Jappo anakki. Ya. Jadi de pasal luka mata anakta. Nah, ini pembinaan anak, namanya keteladanan, akkacuereng. Pai di tu anak-anak e, dega magello nita, ulaweng itu emakna, nita salakawi ambo'na. Iro anak-anak e. Namo pekko jatappane di tomatoa e, anak-anak e idi toa napigurkan menjadi figur. Jadi figur dan keteladanan. Coba sekarang. Isa nanata lo tengah tattana, nasappa matu emakna ambo'na. Pak ulaweng mettoni ta emakna, salakani ta ambo'na. Jadi idi, ja memeng to kedo sala idi tomatoa e. Keteladanan, akkacuereng. Ko magello di ampeta itu tomatoa e, anak-anak e maccue to matu. Sebab idi metto agi-agi dipigau itu naccueri. Itu namanya membina anak. Yang kedua, kita harus bicara terbuka. Biasa tu idi tomatoa e, de wedding makkaliku anak e, jonjolokna, maccule. Terbuka. Jadi kita orang tua seakan-akan berhadapan dengan orang tua juga. Kan ini jiwa. Narimunrinna ritu ro anak-anak e, sibukka-bukka tau ede. Dega sisobbu-sobbuang. Ipagguru anak e, dibicarangai makkedai rodo ambo'mu, ambo'na riolo asenna iye. Dibicarangai silsilana. Dipada manengngi rodo lato'na, amurena, keterbukaan. Pak mega tu makkokkoe, anak-anak massaji tedong asenna. Sapu siseng ciceng mupi denna sisseng. Pak dega tidak terbuka. Apalagi ku makkokko di kota e, Pak, selama. Pura siseng ciceng jaji, sijagurui, nasapu sewek kedua namupa. Abala pakkennaki idi ede. Idi kearifan lokal ta idi Ugie, iro dasa selessureng, sajing, pappada metto rodo anu e, naseng itu pappije bekku riolo. Malaki dadi'na taroe atau dadi'na ero bakae. Iro dasa selessureng. Terwujudnya kohesivitas masyarakat dan family. Iya, mareppe. Idi de, iruaseng denre makkeda massaji tedong ki di makkokkoe. Tasengnge tedong, namo anrinna de tu nisseng makkeda anrinna pale. Itu namanya berbicara secara terbuka. Membina anak yang ketiga adalah sharing dan membuka minat dan bakatnya. Ko melo misalnya massikola, telo massikola nak, woka di pesantren biru, aja lalo taccangi. Asal ko madecengnge, taturusiwi. Ikuti. Idi de, wajana, kuni SMA 1. Pediki mantu maju tama di fisika. Idi ukuratta lo diala. Bicaranna iye, ukuranna ero anak-anak e daccueri. Pokok madecengnge, insya Allah lega itu. Pak, ko terpaksa dipaksa mettama di sekolah laingnge, itu nanti akhirnya apa? Cancel. Ad-darurah, fasid, batal. Naseng Ugie locco. Kapang dasar locco, amporo. Ja lalo di anak-anak e engka mancaji anak amporo. Ada seng amporo, iro biasa tello manu'e, ko nengngerangi rodo indo'na di ampotie, jajini anakna asera, kampana sesa dua. De nancaji anak-anak, de nancaji tello, amporoi, de naccoka bongi. Jalalo tapancaji anakta amporo. Mengikuti minat dan bakatnya. Yang keempat, mendukung minat dan bakatnya anak-anak. Mendukung. Biasa tu makkeda, "Pak, Erina besok mau pertandingan, pertandingan menggambar." Iya, kalau ayah bisa ikut, iya, degaga kegiatan anak-anakku de waccueri. Kalau lo ke pertandingan maggambar anak SD waccueri to, lo kakak tu cedena. Aga bettuanna supaya merasa bahwa saya ini didukung. Mengikuti minat dan bakatnya. Begitu juga kalau menerima telepon dari anak, gitaro, sesani di tomatoae. Pura pina sibuk ka. De napakkoro carana. Ya tosi magelloe, ayah sibuk, tidak. Namoro mattengngaki rapa, mattengngaki majjama, sibuk ayah, tidak. Maka do bae. Gello pa, tidak pernah menolak dan tidak pernah mencerca dan tidak pernah menolak telepon anak-anak kita. Saya alhamdulillah rapat apapun, pernah telepon ke anakku, "Sibuk ayah?" "Tidak." "Mau apa?" "Ini, ini, ini, ini." "Oh ya, bagus. Ini, ini, ini." Bicara. Idi deh, makasih naik bicara nak. Sibuk ka. Pura metu paja sibuk nallupai. Dena nabati-bati anakna. Itu namanya bukan pembinaan anak yang positif. Itu namanya mengeliminasi minat dan bakatnya anak-anak. Iro anak-anak e raja. Raja. Saya teringat sekali saya punya anak, dia memberikan gelar. Ayahku itu pahlawan tak berkuda. Nasaka pahlawan tidak berkuda. Luar biasa memberikan gelar anak-anak kepada saya. Ayahku adalah pahlawan tak berkuda. Artinya dia berjuang, tidak punya apa-apa, tidak punya kekuatan, tidak punya senjata. Jalan kaki. Karena saya sesekali menceritakan anakku, "Nak, saya waktu sekolah dulu, 9 kilometer pergi dan 9 kilometer pulang. Itu jalan kaki." Saya dulu begitu. Iro kampokku ri Latte ko, nola muru, karo, mallo lisu. Esso-esso massikola ka pakkoro, 9 kilo lao, 9 kilo lisu. Uciritangangi. Dari ro tassenga-senga. Kak, sekarang anak-anak diantar, ada ojek, ada GoCar. Karena kita tidak boleh juga tegur, karena zamannya beda dengan zaman kita. Maderri toni fadi cawa. Markorna 9 kilo lokka, 9 to kilo lisu. Wassele'na mau sedina asam urat na ya makkokkoe. Nakellu nalejju alalengeng riolo tu massikola. Jadi massikola riolo mappakko metto apa najaji. Ko de to massussa, de to mappeddi-peddi, de dulle lolongang decengi dasengi sikola. Maccurita laloki, katonang ka riolo massikola SMA seddi, ta 200 farikanto dui, 100 rupiah menre pole Latteko, 100 rupiah lisu. Menre naro sikolae, teddengi duiku iro 100 elo utu akka majarekku lisu. Massebboi kantokku, ucuritangang anakku. Saya mengambil kesimpulan, mallaleng nga perjala Wajo lettu Latteko. Massikola raweka wettue, sitengngana mai 2 subuh lettu di Latteko. Tarisiro anakku. Jadi pembinaan itu menceritakan sejarah masa lalu yang positif-positif. Aja'na bawa suruga dicuritangang cenning, curitangang to ri mapai-pai paria. Supaya nisseng maka punya apa massikola ki makkokkoe. Itu namanya membina anak. Jadi yang pertama tadi keteladanan. Yang kedua keterbukaan. Yang ketiga adalah mendukung lingkungan belajar positif. Dan yang keempat adalah sharing dan mendukung minatnya mau ke mana dia sekolah. Saya kira ini sempat yang kami sampaikan pada malam yang berbahagia ini, malam keenam. Mudah-mudahan ini bisa diterapkan kepada anak-anak kita di era milenial. Karena kita adalah era-era kolonial pada masa lalu. Matanre ni sekolata tu ko massapeda ni riolo. Tapi anak-anak e makkokkoe mangoto sedang. Tapi ndak bisa ditegur karena zamannya. Maupe anana'e massikola, nakala upe ki idi tomatoa. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.